la ka bolella kgotsi ke fumane hore na mohlankane wa puseletso ke mang le hore na o sebetsa kae a o nthusitse kgotsi e ka re ka mo fumana restauranteng o tlameile ho ba teng ke motsamaisi puseletso o ile o tshwa hampe ha re bona hobaneng nna ebe o a tseba hore o tseba ho nka ho ithwala ho hae a tseba jwale ke hobaneng ha o tla tswa ke hobane wa ntseba hore ke motho ya jwang ha o bapalle ho nna mona restaurant ha e ke maele le batlang hao o bolela jwang ha o re batla eng re tlo tla ja mona helang basadi ha ka hara amoheleha moo ebe molato keng rona re na le ditjhelete tsa rona kapa batla ho e bona tlong he excuse me le tla jang super mistake le di chips salad ha mmoho le tapole e pakilweng wena nna ke batla nika boka sunday le di-mushroom helang di bitsa tseno ke mang ya o boleletseng hore re ke ra di kgona ke a o tshepisa horeng ha re qeta ho ja re tla lefa tjhelete o e batlang na wa re thusa ka patjhe o mo jwetsitse hore tsebe tsena tsa hae di tlale sethotho sena ha tsebe hore re a tseba ke re o tla utlwa e ka re wa tha ke mang jwale o kae di-mushroom ha di tsamaya le dijo tseno tjhe tsena dijo di a bata molaodi wa mona o kae nke ke ja dijo tse tjena mema mosidi ke entse bonnete ba hore di-order tsa rona di tsamaya hantle ke a o kopahle o ska ba baka dikgathatso this customer is always right major o tlile go lo ka sekgowa puseletso ho etsana mafumadi ana a re dijo di a bata ha ba kgotsofala steak sena ha se a lekana mafumadi dijo tsena di bate ke bona moiso o kubelang tse ke eme hona mo ha moiso o kubelang mo o kubela ho wena hobane sefilikwane sena se le haufi le wena ho tshisa wena e seng steak saka o bolelang ka o tjho jwana re a tseba o no sa kenye steak fela ka oveneng kane re tlo ba tjhelete ya tshenyo tjhelete ya tshenyo ebo re a tseba hore ke moimana ebile o sentse ko wena ha o sa re lefe re tla o kenya sophong tshwarelo mafumadi puseletso e re go bona puseletso ke nnete ke nnete jwanong hobaneng o ne o sa mpolelle ke ne ke sa batla ho kgopisa kapa ona o baka ditaba jwale basadi ba bona ba tsebile jwang le nna ke tsebe motho ke mmoleletse ke mme fela e le hampotsana ke motlisitsaneng setloholo jwale ke bona re mamosedi le o rutlwang tse re qoqa wa bona kore mme o hirile ha hae fela le teng wa bane mamosedi le ena tlo batlang tjhelete ya molato moo ha ona o tsebile jwang o monga molato ke mang ke re le mme ha ke a mo jwetsa wa tseba keng re tlameha hore ba tlose basadi bana tabena ke kopa e be le kunuti ha ke rate ha bareki ba ka tseba ka tabena se ka kgathatseha ke tla sebetsana le bona ha o senteng ntho ba tla e fumana ho lokile
batla e nngwe Mofumadi ke kopa hore bona Stop it. ha ona taba Mama Sidi, ha o tefo tla fumana mona wa nkutlwa. Le ha botlile mona bitsong la mme. Wa tseba jwang ha ke tsebe le nna. Fela ho teng gore ke le ntsompho ha le fumana. Oh, ho jwang? O lokela hore o tsebe hore ena motswalle wa ka. Maditaba, o tjena le mosadi wa hao. Na ha o jwale tabi? ke nnete tonna mosadi ya molemo a motle a mofudu empa ha ka kwata tonna na bohale ba hae ka re batao Mosadi wa hae. Mosadi wa hao. helang basadi mmamosidi na eba hona le phoso ke buileng ha o ka ba mpolella hore ntho ena ke le kunutu mosadi Ho menemene. Ho na le moputso ha bona. Nnete ke ke wa ipata. Jwang kapa jwang? Na ha o jwale kgotse? Ke nnete. ke hloka nako ya ho lekola tabena ke ka lefa pele ke fumana dintlha tsohle Ho tswa ho wena. Ha o diega, re tla o kenyetsa mahlo. Jwale le reng ka tjhelete ya dijo. O tla lefa ka tjhelete ya tshenyo. Ke tla o bona ho sa hao. oho le mpe le phema o twana dikgohle wa tseba ka mokgwa ke a ratang ka teng mewe tsamamo e reng address ya mama ha se mohe a ba ipha botho hora e le nngwe fela ke na taba o ska ba le bontsha motho le na le matla ho etsa malepa ntho tse sa tlwaelang na nka o thusa monghadi ke batla bona mmapuiseletso na o tla sepetleleng sa mahlanya sepetlele sa mahlanya tjhe ha ke hlanye ke phetse hantle o ka kena o ka dula fatshe tjhe ke lokile ha ke eme tjena e be ke wena mmapuiseletso mohlomong ke yena hobana no romela basadi bane ba nonneng restauranteng ho tla batla dikgomo tsa tshenyo tsa puiseletso ba na le mmeleng eng o ka bo le molemo ka bo itlisitse wena ka sebele ebe o enkile kae taba mang ke ba romme hore ba tlo tla lata dikgomo tsa tefo ya tshenyo ke le ka utlwa bohloko ha ke utlwa taba ena be ke wena monga molato ha o hobe ngwana ka tsebile ho kgetha fela mme o entse phoso ka ho romela batho bane ba senang maitshwaro ke batle ke senyelwa ke mosebetsi ke ne ke sena hona ho ka o toba ha o puseletso re tla etsa jwang mohlomong jwalo ka o solemo o tsitsine hore re etse jwang mohlomong o batla ho monyala ho ka ba molemo o na le ditjhelete tsa hao o ka mo tshwara hantle ho ba mo fa bophelo bo botle ha o jwalo ya bo nka ba ka tla dula le lona na o batla monyala nka o fa tumella ho etsa jwalo e seng maumau yane e bitswang phete ke monyale tjhe hono ke ka etsang ke na le lelapa hathe ha no ntso o ratana le puseletso o no nahana hore o etsang kapa mohlomong ko bontsha hore ngwana o etsa jwang mme puseletso o ile a nkgodisa hore o na le dintho tsa di sebedisang ho thibela wena moshanyana ha eba o rata
hore ke tsebisa mosadi ya hao o tlo ntjwetsa tla mo tsebisa hore o ntjwetsa ntho tse mpetseng ke a kopa hle o ska wa leka wa tsebisa mosadi wa ka go rena thabo fela lenyalong la rona go ratana ha ka le puseletso e bile boatla fela ebe mme o tla batla bokae go lefe go qeta molato sekete ebile ke lemoga maemo a hao a godimo ke bile ke ntse ke lemoga le gore o bapetse ka ngwana ka o metsa sebapadiso ngwana eno wa ka ke sebapadiso se theko e thata be butle sekete le magolo a mahlano ke a tshepa go fedile ke se tlhole ke bonana le basadi bane gape ke fapane tlhogo a ke re itse ke tswa sepetleleng sa mahlale ke batlile ke lebala moshimane ya motla ya kana nka buti hlokomelang kgona go utlwa ke tshepa gore o phetaetse mme a ke sa batla bonana le basadi bane gape o etseetse jwang ke ntse jwang nna wa tseba gore di monate jwang dijo tsa magae ke re ka kakanyofa le gale ke batla gore o batlisisa gantle mo mosadi eno wa ya dula ke tla batla gona ka jeko nna o bona seo ke se bonang motsamaisi wa restaurant o batla eng mo ke lokisitse tsohle mme lona ba babedi ga ke sa batla le bona restauranteng yaka ka le bona gape ke tlo le tibela o bolela jwang ga gore o lokisitse tsohle ke le file molato mo mapuseletso Mamolete, tšhelete e o kae? Ke re tšhelete e o kae? tšhelete e feng tšhelete ya go lefa ga tshenyo ao basadi ga se taba ya gago gona ke mang a o boleletseng gore puseletse o mmeleng batho ba bua hai ke gore jale o batla ko o arolele ke ngwana ka kapo ke ngwana gago ke a bona wa tseba gore keng go ja ene se ka nna o no keke wa fumana le highly cent go feta moo o ka be o le mahlanyeng kwana hei wena ke mang ya itseng o je dibiskiti tsaka ke tšhelete yaka ena mamse di tloela ngwanahle ke tla lefelela nkgolo ke na la le kae la manyeo le nna ke batla karolo ya tšhelete eno karolo ya tšhelete e feng jwale a ga o kgorena go ne leng ke o fela o batla eng jwale o batla nna jwale ke a ya nkgolo butle thabang mphe lesapo leo le kae a ke bona o ke ba ya bapala ka lesapo leo nna lona o tla bapala ka lona go sala Dumela Tshidi. hao ratu O theoetse? haholo Thabang o kae? thabang o gama mosidi ke bona ka thabang o sa etela mamolete o feta tekano e se e ka ba nako e ka etsang beke ntse a etela moo mme ga ke sa rata jalo bobane o ganelela teng Ao, Tshidi. Empa nna ke bona mme a phetse hantle wa tseba. Ho ka nna a tlo dula le rona. Ka tsela e jwalo ha o utlwela hore Thabang o tla kgaotsa Mamosidi. ga se ntho e tla etsala ntse ke phela eno
Hobaneng jwale? Re tla e tshohla tabena e re ke ilo tolanya. Moro, e ba wa tseba go rata. O tla be o je moshimane. O tseba mosebetsi wa hae akere. O tseba molao, tsamaya o lo pheta mosebetsi wa hae. Ka ke efe jwale? O tseba molao. Ha o TV o fihla o qetile mosebetsi wa sekolo. Empa la ke la bana. Bo bontsha tsa thuto. O mona. Ke o dule mo o etse mosebetsi wa hao wa sekolo pele ko wotla. Thabang, o hana o mamela. Ke tlo tsaya ka mosebetsi wa sekolo pele. Molato ke eng ka wena Thabang? Nna ke bonkgona hobane ba kankane ho mmile ba ntseng ba ruta manganga. Etsa mosebetsi wa sekolo pele. Thabang, o etsa etseng? Ha ke tsebe. Motshedisi, nkarabe hle, o etsa etseng? Motshedisi, o etsa etseng? Ke aina. Aina etsang? Ya. Fumana shot. Ya. Njoka. Hai, o tla etsa ntho e bolellwang mo. Ke eng o ntse o kgetha dijo tje? Empa ke o rata. Tla o tla tsela o lokise. Ke mmao ya etsang ngwaneno a be tjena. Ha sala tjhakela moo, o tswile tseleng. Bona bana. Bona jwale o entseng, bana ke moferefere wa eng? Ke tla hlatswa hempena. Mosadi wa ke eng ka ena? Ke eng ka wena hantle? Butle. Ke eng ka wena hantle? O etsahala eng? Molando. Thabang o mpuisa ka pele morao tjena. Boitshwaro ba hae bo fetohile. Ha re nke fela hore wa hola Motshedisi, wa tseba bana le ho makatsa batswadi ba bona. Tjhe, ho na le ho fetang moo. O balile sekolong ka nako ya dithuto ka jeno. Hobaneng jwale? Ha ke tsebe.
ka morao ba a robane ke fumane hona ka phaposing ya bojelo ao ompa o sotla moya wa hao fela wa tseba e ka nna batho ba bangwe ntse setshwantsho sena ka moratsitsinyane e ileng a go hlaela Sapo. Tabang. Hlolo sa nkgono. Ta o thusa nkgono hle. Wena o na le matla. Aina ha ke na mofumahadi ha o lefe letho hobaneng e ntse e sebetsa hantle ehle molekone o batlile o ntjhesa wa tsebo ho a makatsa nka o kgodisa hore nena ya sebetsa no batla hore ke bontshe hore ya sebetsa tjhe monghadi ke a leboa mampha motswalle wa ka ha e le mona o kilang tjhakela be o ska lebala bolella motshedisi ka Thabang ebile ke eno sa le teng ke tla leka sama hantle mokgotsi dumela mme Lydia dumela hle moratuwa ntse ke tlile le lengolo ke lena o re le tswa ho hloya sekolo hela ebe molato ke njwale ntse ke ka bona le tsebo ka tabena hobane o bolela hore hloya sekolo e ngongoreile haholo ke boitshwaro ba Thabang le mampho o ile ba mokhutlisa ka jekushi jwale Thabang o kae ke hopola hore o mamosidi ke a leboha nkgono re tla batla mona ke lena ya ntshosa Thabang o nkgopotsa moraka mohau ke batla o bone mo wa patuweng teng hobaneng ngwana ka ha ke tsebe empa bosiung bo fetileng ke molorile mohlomong ke lona lebaka wa tseba wa tseba ho jane wena le yena le la tsebana nka ba di ile la utlwana nka fana ka tsohle ha motho a ka mo kgutlisa o na lokile ho feta bana ba ka bohle Thabang mamosidi Thabang o kae ha ke tsebe mme ene o ile kae ha ke tsebe hore ba ile ho kae ba sa tswile ho tlolla maoto mohau ngwana ka ke nna mmao mohau ke a o hloka ngwana ka go tlela go nna santidi sapa nkgono ntho sapa morenaka ao ntata o etsahetseng Thabang o phetse hantle ke sa kgone Thabang mo fe lesapo Thabang wa ntshosa Thabang tlo re tsamaye ngwanaka Thabang tlo re tsamaye ngwanaka hle a re ye Thabang ho tla thwe ke a hlanya Thabang batla nkwalla re ngwanaka ke a kopa Thabang a re ke a utlwisisa hore wena ka kgothetsang kgone tsohle tsa etseleng tsa molahlela o bolela jwang nkgono o tla utlwisisa ngwanaka o na le matla ke mona mo re leng teng Kate mme
wena o itse ke kry-a ke na sebakeng sena selo jwalo ke o boleletse nna ke tla tseba jwang go mosadimolao ke leponesa le ikgakantseng monna maponesa mona ke dinokwane ai thula ke manyukama hantle haholo ke difatlo tse tsebana tjhe ba shebana ba le batjha ba qala ho Eta le bewa ke mo Peter Joe Jim bon ouais bon hey hey akidimeli wow umufu rubona patwa le bua ka eng Papa lena nna re le bapala ka nna ne ke eng ga le ntšhaba ka le bona sethotsela je ke le bolela ea e ne ke le pampiring wena ke gane o swele o ke a bona ke lona ba neng ba reng gore ba tlhompolaya la ntloela lena gore ke swele na go jalo ke nna beny le jimmy metswalle ya gago nna sa go gopola mohao ke mang e le nagana gore le tla qhekanyetsa rafasa rona ke a re bona ga re bone gore ba tsebang tutu ka fela rona e tsang ka pele lona banna go bane letsalo la meelelo kapa le batla se le latlhelwe ke maemo šentate rona re sa tswa fitlha le sa tswa fitlha mona go ithutwa ka pele e seng jalo le tla ba tsitsing e kgolo rabasa a ka ba bontsha go etsa jwang mo ke tla ba thusa baba rabasa a phela hantle o batla tleliniking rabasa go etsalang ka wena ke na le letlhaba ka morago ke a tshepa ga se letlhaba le tlileng le botlhoko gagolo ga reng kao fela tutu kao fela tutu a re ka ke lefatla la mogao ke qala bona batho ba tshwanang tjena hei ke a o tšhaela ga bo mogao ba ka re ke mogao ka sepela mošane ke na le plan mamela mona ga re ye mosa fumana tšhelete nšeta poenta a re o yena makita nna re ka dwelelo ba tloela ke if ke lona le rengweng ke bigsa mo tlampolang le mo jotseng gore ke re wa tlala anyway a se problem braya ka tla le solve la shaba la ka la relaxa je smoke sa lona ke mang nna ke plan ya hao ni mona lona ha be le batla bapala se ke la tlo bapala mona ne otherwise re believe a re tsebe big sam ga re rongwa ngwana o ka nna bola nna no motswalle wa rona nna ke bene ke jimmy ravaza go na le e botle e seng ravaza bra ravaza ntshagele bra ravaza wa bona
nna le motswalle wa ka re nahanne hore o motswalle wa rona empa o shwele o shebala jwale ka yena wa bona e kare o yena hantle a tswa bafu a tswa ke ha ke motswalle wa lona le se ka tlo ntshetsa appetite ke na no re o na le plan ona le tšhelete mo e ngata 100 brother fast buang he ke na hore go sheba jwala hantle ka yena ke motswalle wa rona ke motswalle wa rona e le mofu e bile o ka baisa mang kapa mang e sita le leloko ke ba rich hloka zo wena mamosidi ke a o galemela ke a ka mana ke se ke be ka hlola kutlwa le ka lehlanya gore o itshotlhometsa ka sehlotho tabeng tsa lapa laka ra utlwa hei wena o tlanketsang o tswa ditlaleya sepoliseng leka a ko leke fela wa lebala gore o boleletse balaodi ba sepetlele gore ga o tsebe momma wa leng teng omong empa mme a retsa phoso o bane ke sa tshwanela go tšhakelang kgolo ke tsa o thola wena a o molontatlhe ngwanaka tlolo sena sa ka sena se tla nthusa go tlisa mogao a ke re le wena wa rata re ngwane o ne a kgodi ga ke re wa bona hemolanta gore mma o tlanya o le o kae ebile o kentse matlakanana ga e botlanya ngwaneng wa rona mamonete re kgathetse ko wena a ko o tswe maphelong a rona a re tsamaye a o molontatlhe se kampa ba pelompe ga ka lekane ngwanaka gampa gaua go bane mo le kgopo tjena mme bona ke ile ka o hlokomedisa o nepile motshedisi ha e le thabang o ke wa hlola o mmona gape se o tshwanelang o se etsa fela kore o kgutlele sepetlele gone jale tsona ntho tse ntse di bua tsang gore wena o tla tsosa batho bafung taba ke ena mme ko o jwetse fela o ke wa hlola o bona thabang gape o ntse o ithetse le nagano leqhoko le re tla sebetsa ga o se ka lekgolang mmae ke motho yo kang ganke gantle o ne o le thatohatsi ya gae gang fela ga ka o amohela ba bang le bona ba tla mo sala morago le bueka ke maonyana eo wa lona ke o bane o shebala jwale ka yena empa wa tseba keng o ka tshwanela go ithuta tsotlhe ka yena re tseba tse ngata tse etsaetseng mme re tla ruta ebile ke na le mongwe wa o assignmenteng dikankaneng tsa dikoloto direna tsa 10 bakeng tsa ditsetefatsi ga ka ntleefa empa ke ntse ke di beile banna le kwaletse nako e kae kamo re na le kgwedi tse 3 re le babedi wena ke a tswa ka morago di e tlang o se le gaufinyana bona deal ya ka e tjena ke 50% go lona le 50% ya ka ke le mong ra qala o sa Una zamani. Okay, kujwa. Kese ke bona. Empa matswana putulele tjena. La ho khoma se kuma haholo. O ho botsa ma. O ho botsa ma bona. Hey, o ho botsa mo khotso ka ha. O da handle. Okay. Tlamehile o etsa mo ka pula. Mo hauna se butse tsita. Hey wena Rabas, bo tsalang ka wena. Ke a utlwisisa ka bana ba babedi. Ba lo boka. Wena o tswa mola. Allez, kapele, hakisa.
Tjena. Mucho, hana mo. Apa? Awak mau baik sangat ke? Basta. Hei, kita nak. Kita hlaba ka dinyana ka nkong o fitlhela ke na ka bokong ba gamaledi jefosane Ntshwarele. Ke o feng? Ke yona. Hei wena sefilokwane tu, ke sa tla o ruta o phela le batho. Mamosedi, wa tsala mo. Busa o tseba gore o entse eng. Hei wena sefilokwane tu, o mmatheka le banna ba rona. Ga o tahle. Mosadi o na hana phoso. Wena o se ke o leka go nthetsa. Mamosedi, o mpoletse tsohle ka ditekatsi le nako. O nagana gore o no mpona la o qetela. Ke mpoleletse gore tlabe ke o fuma. Tlo mona wena. Tlo mona sefilokwane tu. Ke tla o ruta o phela le batho. O mbe botlehle. Nna o ntse kopanela mosamo le ena. Bua sefilokwane tu. Mamela mona, ha re buelang ka kantorong. You'll excuse me. Ka gore ke nnete. Ke tla ja sefilokwane sena ka melo se phela. Ke se qatenya. O tla ema. Hoje le nna ke ne ke tla hlala monene. Jwale bua mollotsana tong. Ela ba jolo kaofela ba tletse bogata go qhekella ebile ha bana molemo wa letho. Bong, ha ke tsebe gore nka reng. Wa hopola nako a nwile Durban le bana. Ke ne ke tshwere ke bodutu ke sa tsebe gore nka etsang. Ka nnete o ntshwarele ke a o rata bo. Ha kaofela batho jwana. Nna wa dumela. Nka ba eng ka ntle le wena moratu? Bongi, mamela, mohlale, ha o bone hore o bua leshano ha sa o rata. Mosadi, jwale bua taba di sele. Bonge moratu, a go mmamele. Empa ha ona kgola mashanena kaofela. Durban bana ho tshwara ke bodutu. Bona. Empa o hlala ke yona tsela. Mamosedi, ke ba itseng ke batla ho hlala. Empa tswa o tsamaya. Wena o se go nna jwalo. Tswa, o itse tswa. Tsamaya. Tsamaya. Basadi ba bang ha ba se ho eletswa ka motlatlatsile. Na o tla mo tibela ngwana nane moratiwa. E tlile moratu. Bona ka jena. Ha ke kgole mona ke sa tla o bona hape hafinyana. Le nna bua nnete fela ke thabele bona sefahleho sa hao. Rabaza mntwana. Upetwile. O Rabaza. Prophet. O re mtjana. O radia. Man. Bona, ha ke sa dira fa so jale, se ke le mohao. Banna. O tloane. A re ba ke tla le bolela. Ona na tla dula tumellano. O shwayane ha o ra ska le ka letso pleretso. E tla be le sethoto. Ke mmoletse ka mothusa. Ibile ba habo ba re hopola. E seng ka thaba. Jwale re nka tšhelete be re baleha. Mamosedi ko o boleletse gore ha o dule. Mamosedi ke a tseba le gore o ikemiseditse eng, empa ke batla o tsebe gore bobe le bona bo na le moputso. Mamosedi jale go senyegile kae o sethoto. Ke bolela gore
dithoto le tsona nna le mosebetsi o re ka nna ntsa o etsa o tla go mama gobaneng ga o na boikgethelo o matleng aka o tla go mama go mama ke go mama o tloe jwale ke re dintho tsohle tse ke latang tatlhela di tla gotlela go nna sopo sopo bakla go na le go ke utlwang ke re ke tloba tidima ya magorentlo Mama Msidi, utlwile mangola o bang. Mama Msidi, wena. Mama Msidi. Ke a botsa. Go bona ga bapala ka nna. O batla go rua. O batla ditsenitšhara tse ntle. Ke re go bona ga bapala ka nna. Batho ba ne ba kankane go mmila, ba tla leba. Ba tla tseba gore ba gwathile Mamolete, ba mo gwathile mo go sa lokang. Tswekere ga gona tswekere ke tshwanetse go ilo e kopa go goma ditaba tswekere nna ke bona go molemo fela e le gore o mo kgotlhetsa sepetlele tšhema ditaba ga e bana a kgotlela moo ke tla latlhelwa gagolo gobaneng ga na letho hela bana ba gae ba emetšeng mohlomong a ka leka leqheka la go fumana tšhelete eo bona mamosidi re tla tsa monate ntshwarele mme nna o tseba mme Mamolete Mamolete o mang wena ke nna mogao ke mora wa hae ga dule mona a ko leke ka mane utlame se ka tla jwalo ke tlhoka thuso ya gago kopa bua le wena empa mogao ga ke batle ditaba mme nna o tseba Mamolete mme wa ka ke hantle ke wena motho yang ka thusang e be re ka bua wa tseba mme se le nako e telele gagolo ke sa bone mme wa ka maditaba ga kgotsofala ka o kopa ga ka tswekere ke le re ketse jang ke mongwe le tšheka molefa tšheke ya eng jwale nnete wa tlontlolola o ne o sa lokela go ya kopa tswekere bona ke na le maatla ga e tsa tswekere go na le phoso Mamolete ke bona e ka o lokela go kgotlela sepetlele gape o ntse o pota ga mpa dula fatshe rana teng ke leboga thuso ya gago mme wa tseba mme go boima go tseba gorena ba tlang ka jwang tabena ga bampona ka mora nako e telele akane mogautlhe ngwanaka ke a o kopatlhe o se kampa dio tsa molwanto gore o jwetsitswe ke nna ka o se utlwane ga gae le mmago tšheme ke be ka tsa jalo go bonolo ga o tswa le mona sethotho sena sa mosadimolo ke na le maatla dumela mme Mamosidi dumela mogao mogao bua o bone ke seboko ga
ke bone ka o so hlanya jwale ke tla o romela sepetleleng sa matlaya dumela tsoha Kamana, oh, sir, I don't know the cause. Oh, man, I remember the cartage. O ntse ba hantle mme Mamosidi hore ke nna mang? Oh, ho hlemme, phephi hle. Nke ke be ka wetsa letho. Mme. Wow. Wow. Dai kana ka nnete. Wow. Ke na swabi ke le mona ke le tshositseng. Ke ne ke tlalletswe ke na. Ke ile dibeke ke le ka o di fumana. Oh, ngwanaka. Ke gale ke labalabela go tšhaba ga letsatsi lena gore ke o ame gape. Jwale mme Mamosidi, ka hobane ke bona mme wa tseba gore ke namang, wena o belaetswa ke eng? Ka ba ntse mona kana bana sethotsela. Ya! Kgathatse ka yane. O ntse mmona gore ga di a re helele ho yena male. Wena o ntšhanyana mmae. Nna? O batla go mpolela gore ga di a re helele gonne o tlwang go somang. Ngwanaka. Ntšhanyana mmae basadi. Empa ga ke utlwisise. O no ntse le kae nako e kaofela? Haeba a re ke mohau, ke setopo sa mang se bolokilweng? Ha ke tsebe le nna. Lemong tse hlano tse fetileng ke ne ke dula le metswalle ya ka kwana Orlando East. Ha ke tsebe gore ha etsahala jwang mme ha tla dikuta tse ding tse pedi tse tauweng ba nketeka haholo fela. Ha ke re hepu ka qala ho tseba hore lebitso la ka ke Mohau. O batla ho mpolella hore pele o no sa tsebe hore o no le mang he? Metswalle ya ka e ne ntse mpitsa Ravaza, empa ha re etlo ka qala ho hopola jwale bomolwantwa puseletso le ho ya sepetlele hanto re fi wa tseba mme ho bohloko jwa motho a sa tsebe hore ke ena mang. Ba tsebana ne ke re ba tlanka dikarete tse mona tsa bona ba ngole mabitso a lona mono ba nto di beha mane di beteng tsa lona. Ha ke tsebe hobane ho etsahetseng o ile wa shwa mme wa batho ka shwa. Ao Mamosidi, go baneng ga o makala ntho tse tsena di enne di etsagale na o sa gopola sepetleleng se le sa Mahlanya mosadi yane ga ke tsebe gore ke ntse ke bua ka eng ntšhanyana ka taba golo ke gore o mmona lapeng mona re tlo tla ba lelapa gape ena taba yona a ke nke bona ga e ba ke yona ntho o batlang go mpolelela yona yone o mpo lebale Mamosidi ke eng ga o na ditlhoo o ka mphaetsetsa ngwane o na tieng. Oh, Mohau ngwanaka. Ntšhanyana. Ka se ka utlwisisa hore na Mamosidi o kena ka tabeng ena. Abuti Molwanto. Yena Mamosidi yo wa hao ke yana jotseng mohatsa manager ka taba rona mme bobedi ba bona ba nna tamane mosebetsing. Ya ba manager ra o dumelana le mosadi yae mme ba o tebela. O laile ha o swabe o ratana le banna ba nyetseng.
abuti e ne le ka mora hore ke rana le pet Paul na le mosa a nkutlwisisa ke ne ke ferekana ka nako eno mme pele ke tsebana ho etsahalang abuti nna ke tlamehile bua ka ntwe ho se go fedile o tla ja le rona ke a leboha abuti ke tla bolella Mosidise a o hleme Mosidi ke kopa o dule mona hanyane ha ntse ke leka ho iphumana hantle ho dula o ka nna wa dula mohao empa ha se hantle hobane moholwane wa hao Molando ke yane o dula bikaoseng hana o itsonyetse Mosidise mohlomong a ke ba rata ke dula moo ha o ka mo le ka dulang mona le babedi batho ba tla reng ka nna a tseba mohlomong Mamosidi bua nnete Molando le kana o fa tula o dula o na le ntlo e kgolwane empa mme ebe Molando o tla utlwisa tabe ya ka hore hantle ke a phela o a tseba le wena hore na le manganga jwang Molando manganga aka ba mobe mona le mane empa manganga a ko thole mosadi ha o tsebe Molando wena Molando o manganga ana akang a mmoulo ke mo gona ho leng ha thwe e ka kopane hlo ho ile ha thwe Molando o kopane hlo o fodile jwale o hopola mosadi ya ne mahlanyeng kwa e kile ka re ke kopane le ke kopane le ne ke le bona Molando ha o le jwalo mme mohlomong a ke ba kgathatseha ke dula le yena a hlare ya hona jwale tjhe bo be butle mme ke bona ho le molemo ha wena o ka ba lobisang le yena ka tabena ya ka yena a tseba ha ke rate ho bona se etsaetseng a ne ke qala ho kena ka mona ke dumelana le wena ngwanaka nna mona le mmang mona re tla tsamaya re lo ba lumela taba ena ke tla be ke le teng hobane ke batla ho bona hore ho tla ba ho etsahalang ke sa ilo la tatile ha sa le pheta tsamaya ke ile ka kgona ho ipolokela tjheletenyana se ka bona ka tla jwang o sa le mona o fihlela ke ba go bitsa o lokile ha le mosadi wa ntsenyetse mosebetsi ena ka mmona ho tla ga o sa bona ke o go itse taba ntse mo sheba ke mama dumela go thabile mang go bona ha se mo hentshela nkgono dumelang dumela hle o ka mme hey o batla mo o tswa ka tlonyena o na se betsa sa ka mo ka mora ntho o nkentse yona buselo sa go tswele masawana Mamosidi ha tla ka morusu mme motho ena o entse hore ke tijele mosebetsing o tijele mosebetsing ka lebaka la hale a letela le monna wa mo hela Molando o ka dula mo wa tswela batho ba thuwa diphahlo ha ka mo mosadi elwa ke ena jotse mohatsa manejara ka taba tsa rona a mo tshirisihle a go bue le puseletso mosadi eno gana molato o bolela gore ana molato mme o no le siya ha latele mosadi e mong kwane mosebetsing buse butlehle ba tloela fela re utlwa rona ba tlile ka dife bana ka ke le tshware setaba se tla le makatsa le tla tshoga ka nnete mpong le dule fatshe go bona ke sa batla bona kotsi tse ding gape dula fatshe dula mollo tsala ena bona o ithute ntho e le nngwe tse fetileng di fetile o di lebale Molando le wena puseletso ngwana bollo mo haukile dumela ke kgolo ha ke so kgolo hantle mme le gale tabeng ha ke ke etsala empa moa o gala shwele moao o puseletso moholwane bana ba eso ka tle ka le hopola ska ba ntshwara mme ke bosawana ba eng bo etsalang Molando ha se masawana go bona ka mehla ke bua le wena gore ke masawana tlhaloso e bonolo empa ke pale e telele ya nnete Mau
Ngwaneso. Oh, ngwaneso. Oh, mahao ngwaneso. Mme, a komplelle, monna o ke mang? O se fofona molando. Ha bona re ngwanene eo. Empa mo ha o hlokaile. O batla re dumele hore mo ha o tswile bafung. O ne o tlo le kae nako e kaofela? Ke thabetse ho bona wena ka dipolelo tsa hao tse sa feleng. Le sa le bonyane o ne o ntse sa ntshepe. Ha o so fetohe ka nnete. Jwale ka ke tjho fela ha o so fetohe. Abuti hle ska no. Re a bolele taba tsa hae. E tla ka ke motho ya phopholetsang ditaba. Empa ke tshwanela ho di tseba hantle. Wa tseba ha la hlaelwa ke kgopolo ya hao. O hloka tsebo ya mo tswang teng. Le bokamoso ba hao. E ka ke toro e nyarosa. Tshwara mo. Ke tseng ka ntho. Sala lebitso la mona. Empa molwana e se le lemo tse 5 ho ya go tse 6 ke sa sane lebitso la ka. Hobane ke sa tsebe hore ke nna mang. Empa ha o batla go godisa o lokile. Wena molwanto ha isane o ntse le tonga se magolo ka o bona go bona ga o sa thebela ngwana wa go tlile lapeng kapa mohlomong o nagana gore o tlatla ja mafa a gago mme ha se toka wa tsebe le rona tabeleng tse re thusitse kaofela a ko bone ntho ena ga batho gona jogale e latlhegileng dilemo tse 5 kaofela ga ba gotla seka ngwana lehlaso wena o tlatla mo tebela gona jwale bona mme se ka ba mpolela letho ka bebile o tsebang ka yona wena nna o na le mo o dulang teng nka nka khutlela phaposing ya ka kwana Orlando empa ho na le taba tse ngata tse ke ratang le ka nqoqela tsona ho le bona le ho le ama abuti e ra tlo dula le rona hle phatla tsa o di kae ke tsona fela tsena se ke di tenne ke tla mo rekela phatlo tse ntšha go sane ke be ke rekele le Thabang gona ana aparo tse ntle le kgale o ka kgaoa mo kgwehlang Thabang o na le phatlo tse lekaneng ke tshedise butle hle mme o mpa le ka o bontsha lerato la hae fela go Thabang Thabang a ro robala mosadi a re nthona ke bosiu ena molonte ke tla gona go sana tla tla lata Thabang fonane mme ke a leboa mme fonaneng ha re ke o bontsha phaposi ya hao mohau ke thabile jwang ho bona hape robala hantle
hlile ha o se o dumele ha o jwala ke tsebeng ka reng asa o tshwana le ena hantle ke jola buempa ke tla etsa dipatlisiso sepetlele ha ke dumele hore ba ka etsa phoso e kana jwang o tlo dula le rona nako e kae hai e bang a bua nnete wa bona re ke re fela ke tsebe o tlo tlisa hore motho ona o tla tshwanela ho fumana karolo ya lefa la ntate a ba iphumanela le setsha hape mpa le teng ho no tla monka nako morato ke tla ema le wena ka nako tsohle jwang kapa jwang ha re roba motsidisi Ka mona wena ka swena ke moneng o batla reng ke bona nga mohao mme wena ha yena bona ke nga ke mapoka etse ha o ntse bo bana o soka o mpona wena o hlahile ka morao ba mohau a bona ka morao hore ke nyamele kwana sepetlele batho ka ofela bana bana hana hore ke shwele wena tabang ke batla nna le wena re ba metswalle fele kwana sena sa mma gona jole go lekane mme ke bokae ka fela tsona ka fela ha tsona le lekgetho la thekiso ha di kopana e tla ba 1223 rand shu tšhelete kae nka ngwananyana o bomphe di-change mme we jale ke eng go nneyang gone ke check melaetsa ka fela ke lefa ka check tsena o lela nyeo ha re amohele ditšheke mona mme ntle le ha fela di netefatswa ke ba banka ka go ke mohau ena ya gago yona ga e amohelege hela ngwanyana se ka ithatafatsa pelo ga kalekale ka bonagana gore ke mo kopa-kopa ke mo kgone go ganang check yaka phuthela aparo tsena ke tsamaya bokgone nka safa ke tla rata tšheleteng ka temong go lokile ngwanaka wena ke a o bona gore o batla kontana hemeng ga o e batla o tla e fumana tshwarelo mme e seng ombo mo tloele a diphuthe ke sa re ke mosebetsi wa motlhomo ga ke soka ke bona mosadi ya pelompe ga ka lekale ga bile ke kgolo gore o ya lešwa lebenkeleng lena ke bo mona ba lešwang ka dikobo ntho tsena mme tabang o tla fumana kae tšhelete tabang o tla e fumana go monna mogolo get on with it, young man.
ridiculous letting a child have all that money. I'm terribly sorry. I seem to have lost my card. There's one in the machine. Good heavens, it's mine. Ke ena tšhelete go ke a leboga ntate nka aparo sa gago ke tsena ka leboga Hello, itse ke bokae 1223 rand. nka o netefatsa gore tšhentšhe ya ka e nepagetse ile sa iswa polokelong ya ditopo ya toropong ha gola ka moggo ka bana le phoso ka teng motho ona le mong fela ka wotong ya hae na ke lona lengolo la bopaki la lefu ke copy e tswang difaeleng tsa rona manyo a ke bone mona mo signweng teng ebe ke ngaka e feng e signa mo ke Dr. Modisi nka iteanya jwang le yena ka mohlomong a ka nthusa wa tsela o sa tswa beke tse fetileng tse pedi o ile mose o ile thupelong ya kgwedi tse tsheletseng ke yena fela motho ya sibileng setopo sena ya signeng mona ke malume Thebe o hlokaetse le mo se fetileng ke a leboha go leboha nna ngwaneso ke tlatsa jwang wa tseba mme ke ntho e kgatlhisang ha e le mona tjheketse diphato tsena empa ha ke utlwisise gore Thabang o ne e fumane ka tjhelete eno se ka ba kgathatsa ngwana ka o tla tseba o bona go le kwete monna o bona la gore ke monate ha o bene le Jimmy le ntse le ipatile kae dumela mme Mamolete ntse re le varsity kwana se bile rena ke go gata re bona ga le tsena ga varsity mohao se le khale mona jwale he o ntse o ya jwang Jimmy wota ha ka le ka le ngwana toe ke le mona ke manyeo se kgathatse mme ke sa batla go qoqa le bona Anjani Iban ke ne ke sa lebella le bona hona tje e be le tule ka parole a khona o thiaka ga slides le baleile le se ka kgwedi le nngwe fela le ya baleya a le tsebore ha batho ba le makala tshwara tla tsamaya molemo re ntse hang ke ra baleya a ke re o itse o ke ke wa etsa le topele retso jwale he o baneng ha o Iban re balile o ba re nahana go tla re tsa mathaithai Imagine mamela Ravaza ha ga paiza go tlo bolella bohle go lebitso la go hantle ke mang okay mamela bana ke sortse taba tsa monate ke taba difentseo le butle re ke jotse swatsana sa gore ke tsamaya le lona wow a se wa ke ha tsamaya Mamolete o ke wa rasi yana mohao Sarelo mme ke sa tswa le Benny le Jimmy sa nyoro la hanyane ha o mo ha o basadi se ka kgathatse mme ke tla bese ke go tlama morao ke a tseba wa tefa empa ntse le thatahatsi yaka Ikgo ke le kopa lesago ke tla le tlhokomela ngwanaka sa polela le kotsi lena re lokela re sebedisa nna le wena ankgolo bosiu ba ka jeno fela kena bona diaparo tse nkgonang theketseng tsone hei wena a ke di tswatelele re na le tšhelete e lekaneng o ka o rekela diaparo mosadi ga o na tebogo ga ke batle ngwana ka tefiso ke rata ga ka tseba botlhokwa ba tšhelete a re o santse a botseba ke eng ka ena
o mona ga ke reke sethabang le mogao diaparo tse ntšha Mamoledi o ifumana kae tšhelete ya go reka diaparo tsena o ka inaganela tlameya go batla tule mo ka patang teng gobane seo se lao se ke se bone le nkgono empa ka lebala ke batlo le ka ntho e nngwe ka leboga ke tla hlokomela bohle ba hloka ka nna wa mpitsa mogao ke le jo gore dale tutu le ka shopong ke a tshwara tšhelete ngata fela dikete tse itseng je bana o e ka kae ga ke tsebe le ga o le jona e mathaka ba tla tlameya go mokotela gore a bolele o fumana kae tšheleteng harata dieta poenda ebra marjans nna ke tla tlamela gore ke emele kgolenyana gobane tojos dale di tla ntseng re mokotela jwang le gona o kae bot ke tla nana qheka ka pelenyana go bona le e ka molwanto o tsa dikhuputso mme a ka nna fumana boqhekanyetsi bo itseng jwale he bane re ke tsamayng gwa ntho ko le wa belela so ke ka qhobana ka yana tada hei e ngata hampe mo ena e tswang teng mme re tla tlameya ko re fumaneng potso wa rona bona emša re mokotela sekolong dumela mogao nna go robetse ga monate ke ne ke qala gore bala ga monate tjena ka mora dilemo ke tla reng kgaitsedi ke tshwanetse go ele gore ke thabetse go ba mona gae a kompolele o kae molwana o tsamaile sa roseng o na tlamehile o etsa dintho tse ding pela ya mosebetsing ke dintho di fetsego ga se taba gago ga wa heso thabang thola o je dijo tsa gago o ntshwareletlhe mogao ga a mobe tjena ka mehla ke a utlwisisa thabang o sa le monyana thabang o ya kae kotšela jo tsa ka monate ga ke mmone phoso o mmakaletse phela jalo ka wena o ne santsana le monyane empa ke tshepa gore ga nako ntse re tla ba metswalle o tla ntlwaela mo teng ga ke tsebe thabang ke motho e mongwe ga na le monagano ga ona motho a ka mo fetolang menaganong ya gae empa mogao a complainle jale ka ga o kgotletswe ke menagano ya gago o ikemiseditse o etsang ke ikemiseditse go batla mosebetsi ga ke thabele tabene ya gore be e sale ke pepile go molwanto o bonane le na le mosebetsi o motle gore a kgone ntlo entle tjena ee go jalo re sebedisitse le tšhelete e ntata rona e be ke tšhelete ya efeng eo o bonala gore ntate o sile e ngata ya ba molwanto yena o enka kao fela ka mora gore go tokešwele tšhe mamoleto o nantse a na le yona ka nako tsohle re ile ra nana gore o a šwa o na na le bukana ya banka e tshetseng diranta tse dikete tse 60 nakong eo banka e kenyang tswala ya ba kenya tswala e ngata ke a bona le nkile tšhelete ya mosadimogolo ya šwana
ya ba ya monka le mo isa sepetleleng sa Mahlanya ga le bona gore ga shwe. Tjhe, ke bona ho le molemo hore re emele molanta mme o botsa yena ke yena tla o hlalosetsa tsohle. Ke tla etsa jwalo empa ho bela gore go na le tšhelete nngwe e tlameileng gore e tle go nna. Mme ha o tsamaya na ka re sile. ga se ka mehla o tenang le setotsela e Thabang. Motshedisa taba ena ya mme ya gore e dula ga mme Mosidi tshwanetse re ke re tlhokomela hanyane. Ntlo ena le yona ke ya gae ya ka moo wena o se ntlhaloseditse ka teng. Mohlang a tlang kwana ke mohlang ke tla tsamayang. Ke ene re monyane wa ka lebitso e le Mohau Moleti. Wa ihlalosa hore e ne le yena. E ne le yena e. Moleti. Ha ke re e ne le ngwaneno. Ha o hlokahale tsebe ka le ya bofokisi mono. Ke le ka tiana le yena hang ke a tshepa. Khale kwana. Ke mohlangwana no mothusa nyewenyane ya hae ya boshodu. Eke ka hopola jwale. Mma o ne le banna. E ne le motho a thata hampe ha o tloa tabeng ya hore a lefe melato. A ke re wa bone le ona mona o hloka letsebe ka lo bofokisi. Monna mshana a o shebile mengolo e medi ya tshwana ke ya motho a le mo. Monna Molanta mona ha ke se tsibi e batla e tshwana fela ke la le motho e mongwe ya ka o thusang ke mo sebang e leng ngaka Majola ke la le karete ya hae kae mona ona sebeletsa sepolisa kena ke mo hawa holo ha o sena dikgatiso tsa ngwaneno tsa menwana na sepolisa se ka ba le dikgatiso tsa menwana tsa dilemo tse supileng tse fetileng ke bolela tsa hae Mohau sa boshodu ke a tshepa hore di sa le teng jwale tsela e ntle e nepahetseng ya o ka fumana dikgatiso tsa menwana ya motho ke efe? O sebedisa ntho tse hlwekileng tse kang mabekere dikgalase ntho tse kang tseno ha o di fumane o di tlise ho nna ke tla bona hore ke tswa jwang empa o fadimehe ke tla fadimehe ke lebela thuso hao Mohau Kgotsomme ngwana ka basadi ke ga le go hlolohetse dula fatshe ke a leboha ko phetse dijo tse monate tsa Sesotho ke mohodu ke tsone dijo tse ke di ratang he empa o ne o sa di rate pele ke ile ka phela ka thata lemong tse fetileng ka nako ngwe ne le tsona fela dijo ke ile ka tlwaela mme ke eng ntho e Hatimo ke ntse ke batla hua nete fela motshedisi o ilang wa thela o seng se ke jele ke a leboha moleko a tsebane se ka yena nka be ke tse ke dula lelapa laka wa tseba go bua nnete fela mme motshedisi o nyanang le molwanto gobane a bona tšhelete ene sengweng ke ntata go seng mona ke mo kopa gore a mphe direntanyana di se kae a nketsa ka ke ntho e se ile fela se fele kwane se ka ba kgathatse wena ngwanaka ke tla go fa lefala ga o tlo ba morui empa pele go moo tsa mo ithabisa le metswalle ya gago ke a leboa o sale gantle
Dumela motswalle. Thabang, kgutla papadi ya so fela. O etsang mo? Ke bua le motswalle wa ka. He, ba mpolela hore nkgono wa lena wa hlaya. Mohlomong o mo fumana ho yena. Bokgopo ba hae ke bona ba mo tlhokileng. Tokomane e saenweng ke ya bosimo ba maobane eno he. Jwale nngwe yona e saenweng eno ke ya lemong tse supileng tse fetileng. Wa bona tsela ho saena e ya fetoha dilemong tse ding. Haholoholo ha e le hore motho o ile a dula he nako e telele a lahletswe ke kelello gommeng a sa saene lebitso la hae. Ka hoo nke ke be ka kgona ho fa karabo e nepahetseng. Empa ya ka mantswe a mang hantle. Ntate ke mohao. Nke ke be ka kgona ho thusa ho feta mona. Le wena mosa wa hao. Ho le o ile nna ntate. Na o fumane ho ho tjha moratuwa ke a fumana leto setsebisa mengolo ha se ya kgona ho nthusa o re tsela ya ho saena ya fetoha dilemong tse dia ka ho ha mpa karabo e nepahetseng a ho tema mona ba tseba mohau dijong tsa hoseng o se sentse taba ya hore mamolete o tlamehile o tlatla dula le rona mane mme nna ka mo bolella hore ha se tabe ke tla e thabela eno na be mohau yo o tseba ho nka tjhelete ya ntate ke mo jetsitse empa wa bona rona sa ntse a tseba ho na le e mong ya mo tsebisitseng ha ke re fara e tlamehile be mme ha ke kgathalle hakalo a rolelana tjhelete le motho eno e bang fela e le mohau empa ha e ba se yena le kgale motho wa se mohau o na le bopaki bofe empa e le maikutlo fela maikutlo a ke a thusa letho moratuwa ke tlamehile ke tsebe ke se ka qeaqea ke o bolella ka ha ke a bona o hatela taba hore mma wa tlo dula haka ha rona Thabang le sapo le kae go bona ga lo bolokile wena ke o se taba sona o pheta o etsa ntho eno go le bjang sekolo e mongwe wa metswallaka o itse ke nna ya ntse gore a tsitsipane empa go baneng ga ntse o mo tsitsipanya Thabang tšhenkgolo ke o mongwe wa metswalle waka motswalle eo wa gago ke mang o se ka nna bapora le bana ba meferefere empa nkgono motswalle waka o ntlhokometse ke mang yana eo lebitso la ke mohao mohao a se ka nna o kgathatsa sekolong mohao o se ka nna kgathatsana le ngwana o na gagoloholo ga le sekolong kwana o bua keng jwale mme tšhenkgolo e senyanwa e mongwe ke motswalle waka dumela Thabang e ya gae o tlhobola phatso tsa go tsa sekolo salantle kgolo mohau a kompolela o ne ntse o phela ka dilemong tse meelana tse fetileng ke ne ke na le metswalle ya ka TV le Fatboy ke bona ba ntse ba tlhokometse ke rata o tena le bona hona jwale hantle haholo a ke kgolo o na le nako e ntle ho fetela molwantwa ke a bona gore wa belaela ga wa lokela go etsa jwalo ke nna mma ya mohau o tlo tsebe gore ngwana o tsetswa ke mmae ga ke a lebelela gore o tsebe ngwana ka go feta nna ha ke kgolo ke etsa phoso ka ho bua le mathakano ke batla ho fuputsa fela gore na phoso e tjena e ka hlaha jwang sepetlele tjhere ka neraya ga ke ganang le tabe yona o lokile ke atla ke sa ilo tsebisa motshedisi fela gore na ke ya kae
bua le wena ke nkele qeto ya hore o lefe rent o so le jwalo molemo wa ka o ke ka wa tswela pele o fitlhela gale e bang molantwa a sa lefe o tla tshwanela go lefa mamsidi o bone tšhelete e neng e le go thabang lebenkeleng mana go na le ngata mo eo e tswang teng o fitlhela ke e bona ka matlho tšhelete ya rente ke 100 ka beke ga ke batle tšhelete eo ya gago e tshabegang mamsidi o se ka ba bua le nna jalo se pele kwane tone ga e ba wena o batla tšhelete tsa tshwanela kore o emela o se ka ba lebala gore o matleng aka sopa tshwantisopa o matleng aka sopa tshwantisopa ke matleng a gago ke matleng a gago tshwantisopa ke matleng a gago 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 fela o tla nne o lefe rente mme e be ke lona lesapo leo Thabang a ne bapala ka lona mane lebenkeleng ke lona wa bona ngwane o Thabang o na le nneo e makatsang re ka ba barui ka o fela ka tsonga e re ke tsamame ke se ka tshwarela molwanto sethotho seng ngwanaka sapo le na le matla a tshabegang le ka tsosa bafu mabitleng ke nagana gore o la o tla kgweletsa lona ba gutlela go nne empa mme ganke ba ka tloa ke shwele ga e sale gono ga o etse taba o bona o etsaetseng lebenkeleng ke sa maketse le jwana ke watla a ke batla ngwana le sapo monne ga re pakise motshedisi o tla re etsetsa dijo tsa primary mme a re ka tloa ona jwale re ke kerang ka nako e ka fetang hora tšhe nna ke se ke lokile mme ke tla bona gama morago elang ga o tshameka kolo yago tšhe go na le mo motshedisi a yang teng ka yone empa ngwana ono ga se o ka palama kolo ya gago mme se ka kgathatsega molando o tla lefalela tax are Letsoma o tloya sekolo Thabang ho etsahalang sekolong hobaneng hloho ya sekolo e re bana ba bang ha ba batla ho dula pela hao ha ba batle le ho bapala le wena hobaneng ho etsahala jwalo ga ke tsebe Thabang se ka nthetsa hobaneng moo ho thwe ke o ise ngakeng ya bona gore o tshwere keng o tswele pele ka gore o itshwere ka tsela e sa tlwaelehang ebile o na le tshusumetso e setisang ka phaposing ya thupelo hobaneng Thabang o le jwalo mme ga ke batle hloya sekolo ba shana e bana nnete tabeng eo Thabang o tswela pele mona ka gore ha ke sa o kgalemele o tla o leleka sekolong o entseng Thabang letho se ka kgathatse gagolo molao letswalo la ka e batla kgotlhaetse empa ke batho bane ba ntshwera gantle gagolo ke mona Tibi, jobele re phulane ai re tla etsa sa o tsibile jwa gore ke a batla efets ga o tlwele ntong bonkanyapa ya sekopona wena cut me 8 mona ke re lona ka sha around mo bo kopana le majita ntho tse ntle di iketse o tla itshwara Tibis. Eitala. Prophet. Don't be guy. Oh, Ravaza. Ke thabela o bona. Ravaza. E wena se phototo. Wa tseba re sa mmitsa Ravaza ke mohau. Eng? Ke di lemolemo jwa lentse re mmitsa Ravaza. E ka ba jalo fetile neng hora bitswe mohau. E ka ba ke ntwe. Hantle le bua ka eng? Motho o na se tšhankane nna.
thola bua ho lona ntombe che mohadi o ska mo mamela o fitile taeng se ka khatsetsa ho le moholwana ke mogwa ha re motloetso jwala e re hle ke tsebise he ke yena moholwana wa ka molwanto ena eno ke TV ke ntombe le Brafet Ravaza o fitile go fela re thabela o tiana le moholwana wa hao e bile Ravaza khala bua ka wena dula fatshe mohadi molete che ke tla ema ntate mohao se ka o fumana botwa wa morole mohlomong a ka re tswela thuso a re fa tšhelete se ka re dutse le wena le motsengata wa tseba moina wa hao Ravas ne ke batla gore mohao o le hlono la gagolo gobane nne re mofumane mole ka ntle mo lebating a kgatsetse se re tshwile le gore wa šwa gana e ne le neng TV ga ke sa gopola gantle e ka ba lemo tse 4 go isa go tse 5 tse fetileng go ja ene se ka gona moina o ka ba shwele lekgetlo le leng re bile ra nagana gore na tau lebitso le la haele a sa kgone go le bitsa ra monka ra mo hlokomela ra moka ebile re mmotsa gore o tswa kae o ya kae mme o fitlha qetellong ra hloleha o dutse le gona o tlwa nako eo mme a hloka mosebetsi ka lebaka la go hloka bukana ya boitsebiso ka go a re thusa mo na le mane a complain e ka ba o santse nona le batho ba ka thusa motho fela ba sa mo tsebe ga re manyoloi ga o jalo Prophet ha gona go na le lengolo bukeng ya le Samaria Mosamaria ke tšho jwalo le rona a tshwana le ena banna ba eso ka nete ke thabela tse ntle tseo di metseditseng tsona mme he ke a kgola gore le tla thabela sena mlandoro ya leboga empa tšhelete ena ya fokola o nagana dilemo re dutse re oka ngwane wa bolona tšhe o se ka tšho jwalo le re sa batleng moputso o gopole ke motswalle wa rona enwa ke a utlwa empa banna ka bomadimabe ga o sa ne nngwe mathaka ke tla eneletsa mogau ga le tšhakele ka nako e tlang o tlo o etse jwalo mogau monna ga re tsamaye ga ke batle gore motshedisi a re emele nako e telele o se ka gatsetsa golo ka boitshwaro ba metswalle yaka ke batho ba lokileng gampe le teng le ka tšheletane eo ba fileng yone o se kang gore gagolo ka yona ke tla lefa gang ka qela o fumana moputso wa ka ga ke no ya mosebetsing o seng gona ke sa rata o iteanya le mosuetlho wa sekolong kwana mohlomong mosuetlho o bua nnete ngwana ka o tshwere gampe ke tla tsamaya le ena a o e le bo bathong e kana ba mosuetlho mpa a fositse fela e seng ko o qatse gape mošaniso ke a leboga ke gopola ne ke sa le sekolong sa le monyane ke ne ke le ramelato a e feta mosediso o sa bola motlhang wa nagane mme o lelekisa ka aene chesang ga ne sa tsane utlwana le molwana o ne nkabola gagolo wa tsebo ga se taba e qabolang eno tlhabang o ra konjotso di tsamayelwang ko sekolong molato ke a selete ke rata bua le wena o le mong tšhe monghadi ngwana o tlamehile o tseba seo wa se qosetswang go lokile ga e ba o atela mofane molete go na ntho tse ka ne tse etsang sekolong mona mohlala tšhitšhere le ya kwala ka khabekeng ya dibuka sebaka sa gora kao fela ga dino tswale lekiso go no sena se bulang ntho e leng ya thusa ke a tšhere kopa tshwarelo go thabang ke a gona le madi le bulegang ehle monghadi na o rata o sesenya gore thabang moraka o ithuta boloi ke seo se senyang fane molete go feta moo tšhitšhere ya rona
e le a none tla le qeqaila ka morago ba go monye morago e ntse e sebetsa gantle